Elkanah Rodo from Kenya, who completed the run in 1 hour 6 minutes. There was another Indian runner who was Tang tagaran fafan gadan san haja san spa propulai. Ibe mare ega fong bisa si 10K 21K ilong aja si spa san pulai. Baru ina mare ilong new spa ala kunle. Je ini along mo arsya jing wan lagi nomor mencin senam. Jimtal senam ni la bo bastan ni ko resiteng nanti la sofia buat ya kan fafan bro ni apa masang klo ya kan nang makarundan gaji turbet mari yang tahu dan sang jasiten along ka jika kra andre kalau besna pada gaji cinta ni besara kami sebelum along buku